Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel ya namuntlha of course ta hi boss lady boss fonyo ya hi khe update of course there and there and so ku hi ti-updates mi nga mi swi vonini previously hi update-ini kwala the 25 ta June a yi ri busy swinene boss fonyo leyi kha yi rhuketela vavanuna mi ka mi swi twini laha ka ti-panel and stuffs so yi vuye yi vuya na yin'wana video laha yi ta hlamusela ku what's happening let's go sure. Minjhani vaseketeri va mina na kokwani Chauke eka n'wina vo mhani no vo papa mi ni seketelaku kumbe mi seketela kokwani Chauke ni ta ku sorry ka leswi swi nga endleka ni khomeleni a nga ri mhaka leyi nga tiyimisela kumbe ku endla hi mavomu ku va mindyangu ya sathana yi nga nghenelela. Laha hi nga fika hi tlulana minenge hi mhaka ya vatirhi se hi fika hi vulavula a hofisini ku va na mutirhi loyi hi nga n'wi thola hi ku hi tholi munhu ku ta n'wi pfuna kasi hi tholi noyi a fika a rhikhoda nkarhi wolowo swi nga endleka hi wona ivi a ta ta swi humesa sweswi hi phuphuzi ya la ku onha mavito ya hina kumbe ku lava ku onha marriage ya hina leswi a nga swi tiviki ku yi sungule kwihi na ku hi fike njhani laha hi nga kona a nga ta ka a nga swi koti hambi o swi rhandza. Leswi swi nga endliwa hi Xikwembu swi ta onhiwa hi Xikwembu, a hi munhu wa misava. Se ni ri ka n'wina vomhani na vopapa mi ni rhandzaka na mina ni mi rhandzaka, ni kombela ku khomeriwa ka leswiya swi nga humelela. Ivi ni tlhela ni kombela ku khomeriwa ka leswi ni nga swi endla tolo ni nga rhuketela vapapa lavaya vo yima va ta endla vanhu va perfect atiphaneleni hi vito ra mina. Ni khomile. Le ka panel ya boy 7 ndzi nga yi reference even previously. Ka sweswo ka leswiya swa tolo a ni nge mi hembeli ni ku ni endli hi mistake ni endlangi hi mistake ni endli hi ku kwata ene loko ni kwatini swi ni nyangatsi swi ze swi ni tlhava kun'wana la swi va swi nga fikangi leswi twaku leswi va fitaka ni swi hlamula ku vo papa va miti Van'wani vakhalabye va fita ku va kokwana wa mina van'wani va fita ku va papa mina kasi van'wani va fita ku va buti wa mina va yima va tiyimekela phaneleni va vulavula swa swi nga make sense ingaku vona va perfect ku hava munhu wa perfect la misaveni ku hava munhu wa perfect and hinkwenu hi dyondza swilo hi swihoxo ene un'wana na un'wana na xihoxo van'wani mi endla swihoxo swo chavisa ku tlula leswiya swa mina mo ka mi nga vi na like kumbe badi ra ku rhikhodiwa se hi ku mi rhikhodiwini mi lava ku tala ka social media mi ta ti endla vanhu va perfect ene mi byela vana va mhani ku na mina ni munhu ni n'wana wun'wana n'wansati a nga ni khoma 9 months ka khwiri ra yena na karhala hi ku ni na switwi ku fana na n'wina mi nga na switwi se mi nga expect ku xin'wana na xin'wana mi ta vulavula mi ku he hi ku dolense i le ka public figure hi ku he nuna wa yena i munhu la nga le ka public figure he u borha mati he u endla yini no ni na switwi na mina ni fana na n'wina. Ha ha ri kwalano hayi mhaka hi yaleyo yi le ku twaleni hayi va apologizini boss lady ku va va buluse nhlamba va ri karhi va rhuketela e kokwani Fonyonyo le hofisini le. Leyi already a hi vulavula ni mhaka leyiwa mina loko ni kha ni yi langutisa kahle ni nga zangi ni teka sayiti na ku va ni kha ni yingisele kahle clip leyi a swi twala ku kokwani fonyesa ku ri khale nyana yi kha yi tlhantlha boss lady kwale ntirhweni ende challenge leyi nga kona i ku hinkwavo i tiboso leyi loko mi ri tiboso swa hlupha nyana i kuma ku loyi a tirhisa lowu nawu un'wana a tirhisa lowu nawu se ku hetelela ku va na ku delela ko karhi laha se which means va fika va swi lunghisa sweswo swi lunghisiwa njhani na va vulavula before va ya ntirhweni ku swilo swi fike swi fambisiwa ku yini ku va nga fiki va opozana opozana laha. Hi ku swi endla lowun'wana a ri wrong lowun'wana a ri correct loko va ri karhi va direct-a vatirhi and stuffs like that. Section yo rhuketa vavanuna ayi liya ya tikanyana ya tikanyana because loko hi yingisela vavanuna va kha va kombisa ku hayi mucato wu khanseriwe and stuffs as if vo va chingheriwa hi ho va hava ti-clip ku lava va chingerisiwa ku yini yes vo va hava ti-clip teto ya ni nga swi vula tano ya of course boss lady hi va hi ri wrong sweswo hi nge swi kaneti mara hi va hi fike njhani laha swi kahle loko hi languta mhaka hi languta no hi fike njhani laha you see and stuffs let's go swa ku mi ku he u fane miyela hi ku hi ku fanele u phawuliwa hi ku u dumile hawa swi tirhise swona sweswo phawulani mi pfa mi fika makumu phawulani mi pfa mi miyela n'wi mo phawula mi nga miyeli mo endla mo phawula swa swi nga pfuni i munhu ku xixo xi nga pfuni nchumu van'wani va n'wi humukele ku phawuleni kwala loko ku phawuliwa n'wina nge mi teki na tambi mi ya tihinga ma na minomu yo vulavula van'wani mara mi swi koti ku tiyisela so wo fana na mina ni nge teki tambu ni ti dlaya na ku tsakisa vo n'wina mi ta sala mi kha mi ku shem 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 never a ni nge endli sweswo vulavulani mi pfa mi miyela ma vanhu va njhani mo ka mi nga miyeli swi swa njhani swa swi nga hi leswi hambi munhu a miyela mi lava ku n'wi tlhokonyota mi n'wi tlhokonyota ku a za a pfula nomu A sweswo swi normal ende ma ha to tlhokonyetiwa mo delete ti-akhawunti ta ka Facebook na TikTok mi nga ha ri kona mi nge he swi voni. He a swi nga bangi hlamba he a swi fambisana yini mina hlamba liya munhu mi byela ku ni regreta ka vanhu lava va ni rhandzaku na lava ni va rhandzaku hayi munhu njhe n'we van'wani va vulavulaka a ni regret ene hlamba liya hi yona yi endlaka ku mina ni khotsofala ku va ni mi tlheriserini hikuva ni ri ha xo mi tlherisela hi xona mara ka vanhu lava va ni rhandzaka vanhu lavaya va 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 ni tsakelaka na tisola ka vona ri sorry ene ni vulini ku na leswi swi nga endleka I'm not proud of it I say it a long time back and I said it a many time ni ku I'm not proud ene ni te sorry ka nuna wa mina mi endla nga ku i lomu mitini a mi holovi e ma holova mi holovela tindlwini ta n'wina mi right na Yi be na xilungu xa makhadzi a ni fane ya makhadzi la ka a many times lexi ni nga swi vurisa swona la va ni ri ofisini ya mina ene a ni yo kwata na laha mi nga mi twi ni ku ni karhele ku miyela a ni lo kwata ni ze ni responda ene ni vi na enga yin'wana yi nga fika yi nghena a ndzi tshama ni va na yona hi ku kwata na n'wina tolo loko ni ze ni mi hlamula a ni yo kwata a ni karhele ku miyela ni ze ni ku swa ni fita ku Okay na ku la a yi ve yi khata but ya ku hi this part I think swi twele kahle swi twele kahle Mali yi ve so swa ku ve na issue nyana ya ya audio nyana but it's fine ku yi update leswaku hi ta hi cover sweswo yi apologize-ini swi kahle ka Master T endla swilo swi va fair n'we mi swi tivaka yi apologize-ini boss Fonyo kwalaho. Hayi kokwani Fonyo hina hi tiva ku kokwani Fonyonyo ha mucato wu ya mahlweni. Mi matende ya nkosi mi ku mi endla micato hi ku mi ta hi confuse nga swi micato nkosi i yini swilo swi fanekele swi va proper Proper, proper. One time i micato Yeah. wa yini wa tichopa I swilo swa straight. Yeah, This is a real wedding. tichopa leti nga ta karhi ti escort king ya ka Gaza a yi Sweswo. toriwa ene endla swilo swi endleka ni mucato Yeah. ya vanhu va mhani lava va hupi lava Yeah. lava ta ku ndlela xinepe i twa nga ku wo va kwala loko ti langutisa u kuma ku i clean a wu tolangi pawupawu vo ku ndlela swilo swi va ene kahle kahle ma ta ku swi fana na yini na ma vo lava tihovhorolo letiwa to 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 ina minduku va ta va mbale tisuti loko mbhongolo yi heta ku rima a yi laveki masin'wini se na vona loko sasekini minduku ha ha va lavi lava tisuti ya mbhongolo loko yi heta ku rima masin'wini n'wana mhani a yi laveki ku yi nga ta dya yini magwadi se na n'we mi nga ku tirheni guys minduku mi nga ti mi mbariseli swa mali e ndhawu yi sasekini n'wana mhani laha nga ta ku a nga yi vonangi ani decoration ya mhani yezi ene vo decorate papa se za va heta wa swi vona ku vo hota ah ndhawu leyi sasekini ya mini eh Sandra Sandra he Sandra Lowo lava ku rhunga kokwani Chauke yi swi boxini boss Fonyo ende wa titumbete loko chavi heta nku a no ni nga lava ku a no n'wi twela ma ni nga n'wi kuma ka ti-live ta yona a tumbeli sweswi i ta huma ka ti-live ta yona I'm not interested in searching for her. I ta cata rini mara wena Sandra mara ni ngo dya mbitsi hi wena mara Sandra kuma munhu a ku cata Sandra mara na hi Sandra hi Sandra. Ya setup yaleyo a ku ta ku ri kahle mina le ka le xa le xa le tlhelonyana xa lapanyana ku ku setup-iwini. I think swo tala hi ta hi kha hi swi vona loko ri xini ku ri clear kahle sweswi ni to mi vona swilo swa ni to mi komba swa xinyama hi leswi. Ni ku back to sender ka lava nga mi rhuma thayele ra bamba na n'wina mi ta bamba xiganga ni ta gonya nobody knows tomorrow it's only God that knows tomorrow ku khuluma hi mina swi nge mi nyiki na peni loko no humelela swi ta mi vangela pain ni cinca ti-dollar ni spenda mali ni xava timovha ra ta chase the money ni cinca ti-dollar ni spenda mali ni xava timovha mi nge ni ninginisi no hanya na n'wina a ni hanyi hi n'wina tlangelani le kule na tithayiphi ta n'wina mo tlangela le kule na tithayiphi ta n'wina ni cinca ti-dollar ni xava timovha ni cinca ti-dollar.